Momo, l'ombre du crime manqué. J'ai fait des erreurs dans ma jeunesse. Des petites frappes, des mauvais choix. J'ai payé ma dette à la société. J'ai travaillé dur pour changer, pour prouver que j'étais un homme nouveau. J'avais trouvé un emploi stable. Je prenais soin de ma petite sœur. Un soir, j'étais témoin d'une altercation dans la rue. Deux hommes qui se battaient. J'ai vu une femme s'enfuir de la scène, tenant un sac. J'ai appelé la police. Je voulais t'aider, prouver ma bonne volonté. Quelques jours plus tard, cette même femme, Aïcha, s'est présentée à la police. Elle était la complice d'un des hommes. L'altercation était un vol qui avait mal tourné. Et pour se protéger, elle a pointé le doigt sur moi. Elle a affirmé que j'étais le cerveau du vol, que je les avais forcés, que j'avais pris le sac et que je l'avais menacée si elle parlait. Mon passé, même s'il était ancien, a joué contre moi. Le procureur a brossé le portrait d'un récidiviste, d'un manipulateur. Ses larmes, son récit d'une femme forcée par un homme dangereux, ont suffi. J'ai essayé d'expliquer que j'étais le témoin, que j'avais appelé les secours. Mais qui croirait un ancien délinquant face à une victime en détresse? Je suis ici, non pas pour un crime que j'ai commis, mais pour celui qu'elle a échoué à commettre. Mon cri silencieux est pour la seconde chance volée, pour l'ombre du passé qui ne me quitte jamais, et pour la justice qui m'a condamné pour les fautes d'un autre. J'avais choisi la bonne voie, mais un mensonge m'a ramené ici.